Halo, selamat pagi, selamat hari Christmas, selamat tahun baru. Welcome to Pudongan Channel. Hari ini aku ada project besar. Aku nak buat kasam kasam babi cincang. Nah, ini tadi aku pergi ke kedai dan aku beli babi. Dia punya isi, actually aku nak 3 layer punya tapi habis sudah. So aku ambil isi dia punya itu paha punya isi dan dia punya isi sini. So ini belum bersih, tapi walaupun sudah bersih tak ada bulu, kita mesti tunuh dia lagi, bakar dia sampai dia hitam. Sudah itu baru kita rendam dia, kikis dia, baru kita start proses potong memotong. So sekarang kita nak buang ini, kita nak bakar ini sampai dia hitam. Selepas kita kikis dia akan kuning cantik dan ada bau dia, bau cantik dia. So tadi aku beli 10 kilo. Sebab masa Christmas tadi aku ada buat 4 kilo untuk dihidang pada tetamu kita. Semua nak dan orang request saya buat, so ini aku nak buat untuk yang request. Kita jual lah. Cari sedikit ya, sebab aku lama sudah tidak cari ikan karena cuaca ini tidak bagus. Aku pun rindu nak nyikap, nak mansai, tapi cuaca ini yang langsung tidak bekerja sama dengan kita. Apa boleh buat tau, kita buat benda yang lainnya. So, Pudongan akan nuno. Kami orang Kayan bilang nuno, orang Iban bilang nguru. Nguru sampai hitam, kita rendam, kikis dan kita cuci tos dia, baru kita mula potong. Kita potong kecil dulu, sudah itu kita cincang dia. Jangan cincang terlalu halus sebab tak bagus. Cincang sedang-sedang, sederhana. So ini dia babiku 10 kilo. Aku akan mula bakar dia dulu. Bakar dia punya kulit, bukan isi dia. Baru ada bau dia, bau asap. Baru dia sedap. Oke, penontonku silakan ikut Pudongan buat kasam babi cincang ya, campur dengan daun ubi. Tadi pun aku udah beli daun ubi ya, sebab daun ubi aku di luar pagar, baru aku potong 2 hari yang lepas. So sekarang aku kena beli, sebab kalau kita lama tidak ambil dia akan keras tua. So aku potong dia, nanti tunggu 1 bulan kita boleh ambil lagi. Dan dia punya pucuk muda sekali. Oke, stay tuned. Oke kawan-kawan, inilah dia proses kita uru ya. Kita uru dia sampai dia hitam. Ini buat ini barang kena sabar ya. Kasih kuat dia sedikit. Sudah hitam sampai ada bau-bau dia.
kawan-kawan, ini kayak dia kalau dia sudah kita tundukkan. Nah ini dia. Kita akan teruskan dengan kepingan yang lainnya. Selepas semua selesai nanti kita akan cuci satu kali. Kita rendam dulu dan kita cuci dia. Beginilah first step dia. Kita uru dia dan kita kikis dia. So next is satu keping lagi. Ini dia. Ini banyak nih, 10 kilo. Satu hari buat nanti. Beginilah caranya. Kita bakar dia sampai hitam. Sampai hitam begini. Ini yang sudah. So ini yang last piece lah. Nanti Kodongan akan tunjukkan macam mana cara kita kikis dia. Cuci dulu. Sementara kita cuci dia, kita kikis sambil kikis lah. Dia punya warna akan tukar pergi kuning. Kita kena bakar sedikit dia punya lemak tuh supaya dia ada bau. Macam tu dia. Itu dia. Oke, kawan-kawan, ini dia. Tengok tadi hitam kan? Nah, begini dia. Ini yang best quality. Kekuningan. Next proses kita akan potong dikecil sampai dia putus-putus. Saya tidak mau yang bertali-tali itu kan. Saya potong dulu. Potong kecil besar ini, sudah itu baru kita cincang dia. Cincang setengah halus, jangan terlalu halus, tidak bagus kalau dia terlalu halus. So ini dia the best kan. Basah. Jangan beli yang terlalu gemuk, yang sedang satu tunjuk lebih kah, dia punya lemaknya. Jangan semua gemuk, mesti mau ada isi tanpa kulit. Yang macam ni. Sebab kalau kasam babi cincang perlu banyak isi ya. Oke. Sekarang kita nak proses potong-potong ya. Dan ini terdapat beberapa parang yang sudah disediakan. Cuma sengkalan saja lagi. Kita akan potong-potong kecil seperti yang Kodongan selalu bagi tahu. Sudah potong dan kita akan cincang. Kita potong dulu ya. Oke, jom tengok Kodongan potong babi. Sekarang proses potong ya, potong kecil-kecil. Ini dia. Sini. Potong pelan-pelan. Ini mau sabar-sabar. Potong kecil-kecil. Tajamnya parang kuning. Potong kecil-kecil. Sudah itu baru kita cincang. Kita potong sampai putus ya, jangan macam ni. Potong sampai putus. Baru kita senang cincang dia. Nanti dia bertali-tali sampai 2 jengkal, tidak nyaman. Tengok dia. Macam ni. Nanti kita akan cincang. Kalau kita buat kasam kerat besar ini pun sudah cukup. Tapi ini kasam cincang. Bagi setengah orang ada yang baru dengar ini ya, kasam babi cincang. Tapi kami sekeluarga memang selalu buat macam ini. Kita pernah juga buat kasam babi kerat macam ini, tapi jarang. Kita lebih suka yang cincang-cincang. Kalau yang cincang tak payah masin gila. Sebab garam dia senang masuk, sebab keratan dia kecil kan. Kalau yang bekerat-kerat itu harus dia lebih masin sikit. Lebih masin daripada kasam yang kita buat macam ni. Sebab kita mau garam dia masuk ke dalam, sebab kerat dia besar ini kan. Harus masin, lebih masin daripada yang cincang.
Kita teruskan. Nah, aduh. Sekarang proses cincang. Oke, proses cincangnya. Ini mau sabar-sabar nih. Ini dia. Jangan terlalu halus. Proses potong-potong kecil tadi mengambil masa 20 menit ya. Yang ini nanti mungkin 1 jam. Kita buat dengan rileks saja. Macam ini dia. Tidak terlalu halus. Nah, simpan sini. Next. Kalau cincang ini mencampur kita. Yang ini paling nyaman nanti. Ada kulit, ada gemuk, ada isi. Kulitnya ada bau-bau. Tunuh. Bahan lama-lama. Sudah. Hampir habis sudah. Sedikit lagi adalah 3 kilo lagi. Yang sudah ini adalah 7 kilo. Aku rest dulu. Sekarang kawan-kawan aku nak gosok dan ubi ya, sementara anakku tolong ku cincang. So aku telah simpan 2 suduk makan garam, pakai ku gosok dia supaya dia cepat layu ya. Sekarang kita nak gosok dia. Inilah cara dia kita gosok dia nya. Gosok pelan-pelannya sampai dia layu. Yang ini sudah aku potong-potong tadi dan sudah aku cuci bersih. Kita gosok dan gosok. Nah, ini gaya dia. Kalau sudah digosok dengan garam, dia akan layu. Kalau daun ubi kamu muda kan, jangan buang nih. Ini paling sedap nih. Kalau sudah digoreng nanti, digoreng dengan kasam babi cincang. Ini dia. Sudah digosok ya. Bahan dia tidak banyak. Tengok, ini 10 kilo punya nih. Kita
pakai nasi ya. Tulada. Kita pakai nasi. Kita pakai gula. Dan ini 700 gram garam. Kita coba dulu. Sebab tidak ada spesifik dia punya tuh sukatan. Kita akan tes macam ini nanti ya. Sekarang tangan aku sudah bersih ya, aku tak mau pakai glove. Sekarang kita nak simpan garam. Kita akan coba-coba deh. Ini garam 700 gram. Kita pakai setengah dulu ya. Kira-kira lah, agak-agak saja. Agak 700 gram kita gaul dengan 10 kilo babi cincang. Ini yang paling penting, gaul nih. Kita harus buat dia sama kena garam. Jangan sebelah saja kena garam, sebelah tak ada garam, nanti dia bau, busuk dia nanti. Harus sabar ya. Ini dia, pusing dia, supaya garam dia semua kena, semua babi ini kena garam. Begini caraku. Contoh. Kita angkat yang dari bawah tuh. Kita rasakan dia. Gulanya memang aku pakai 2 kalau 10 kilo 2 ya. Nanti aku akan bagi resepi dia untuk kawan-kawannya. Aku tidak loke bagi resepi. Aku pun belajar. Nah, ini gula, orang bilang buat dia isi dia keras. Akan coba-coba macam ini lagi nanti ya. Macam itu ya. Kita kena hippie kawan. Ini tadi 700 gram ya, 700 gram garamnya aku pakai setengah sudah. So, aku rasa kita perlu lagi lah. So, kira 200 gram yang tinggal nih. Kira-kira lah kita pakai 500 gram sudah, setengah kilo. Nanti kita tengok keputusannya. Ini masih dalam proses ngenyam, proses campur. Ini yang paling penting, harus kalau nak result yang bagus kita harus kerja kuat. Mungkin ada yang tertanya-tanya, apa kepam ini? Nanti aku akan simpan dalam ini lah. Ini sudah aku cuci bersih. Aku pakai panas cucinya. Sudah kita campur semua, nanti baru kita simpan dalam berdin. Tongcat lah kawan. Kita pusing besin ini supaya semua kena garam dan gula.
Hmm. Buat kue juga nih. Nah. Hmm. Nah, pusing dan pusing. Hmm. Kita tarik macam ni, kita simpan di tengah dan di tengah tu bagi ke tepi. Hmm. Aha. Sekarang aku nak simpan nasi ya. Nasi ini kalau nak banyak boleh, tapi aku pakai satu periuk kecil. Tadi aku purposely masak untuk buat kasam ni. Dan aku akan simpan garam lagi ya. Hmm. Nasinya mesti gaul sama dengan daging. Sekarang aku nak campur dengan ubi. Oleh karena bekas aku kecil kan, aku bagi dua lah. Nah, aku akan simpan setengah di sini. Nah, tuh. Sudah aku gaul dengan nasi tadi. Dan nasinya oke, bagi aku tetap tidak akan bau busuk. Nah. Bakar. Agak rumit sedikit kalau kita buat dengan scale yang besar. Besar macam ni ya. Gaul. Kita nak asing-asingkan daun ubi ini supaya dia tidak berketul-ketul. Nah, macam ni dia. Inilah pertama kali aku dikejutkan tempahan yang hebat di Miri ya. Sebab selalunya orang buat kasam dia pakai kerat-kerat. Jarang-jarang orang buat kasam cincang. Tapi bagi keluarga aku selalu buat untuk kami. Apabila Christmas ini tadi orang tahu sudah merasakan dia banyak betul tempahan. So aku buat 10 kilo aja dulu sebab susah. Letih buat nih. Kan senang buat nih. Cincang. Sengkalan kamu mesti mau bagus-bagus punya. Tak boleh sebarang. Ini dia. Dan kita potong-potong dia pun tak boleh bertali-tali. Nah, tengok mana ada bertali sebab aku kalau bertali macam ini tak boleh, aku tak suka. Oke, ini setengah sudah. Sebab bekas aku kecil, so aku bagi dua dia. So satu bagian ini tadi aku bagi dua juga, dan sekarang aku gaul. Kena sabar kawan-kawan. Jangan susah nanti aku bagi resepi ya. Aku tidak loke bagi resepi ya. Ini resepi pedongan sendiri. Banyak orang yang pandai buat kasam, tapi cara-cara ada tersendiri. Ini caraku sendiri ya.
aku selalu ingin mencoba yang baru-baru. So aku cobalah. Inilah dia resepiku sendiri, cita rasa aku sendiri. Aku buat dengan happy dengan ketawa. Kalau nak boleh tempah, nanti aku kumpul tempahan dan aku buat satu kali. Tapi jangan banyak lah. Habis-habis aku dapat buat 10 kilo. Itu pun kalau ada orang jual lah. Selalunya aku buat kasam macam ni babi tua. Tapi tua orangnya. Itu dia. Ini dia. Nah, kasam babi cincang pedongan. Ada 2 biji 10 kilo nih. So nanti aku akan simpan ke dalam bekas ini yang sudah mencuci bersih. Itu dia kasam babi cincang pedongan. Oke, kita telah gawo dengan rata. So sekarang kita akan simpannya. Aku pun udah pedih, enak aku. Oke guys, boleh buat. Di mataku. So kita akan simpan di dalam ini. Ceput. Ceput. Siap. Sampai 1 bedi. Sampai sini. Kalau dia 15 kilo mungkin penuh. Ini 10 kilo saja. Ini pun sudah hampir pingsan. Hampir pingsan ku buat nih guys. Oke, kita tutup dan aku akan cuci tanganku dulu, baru aku simpan dia dalam plastik lagi untuk mengelakkan lalat ya. Mesti bersih-bersih ya. Sekarang kita nak pakai ini untuk mengelakkan lalat. Dia berat kan, kita pusing-pusing macam ini. Nah, aku selalu buat macam ini, tidak pernah kena lalat. Oke, ready for tempahan.